Hej, tikilluaritsi. Ullumikkut nungunnikuusakka eqqartussavakka, eqqaamannginnakku vloggimut imaluunniit Miss Dalager Beautymut ikkuttarnerlugit aallartiinnalerpunga. Imaanngitsoq qaammat kingulleq una nungunnikuusakka, kisianni assigiinngitsut ingerlaarujoortarput nungunniarsaralugit, ilai ukioq ataaseq, ilai ukioq ataasiunngitsoq qaammat, ilai assigiinngitsorujoortarput, kisianni ullumikkut eqqartulaalerpakka. Assigiinngitsorpaalupput aamma allat nungunnialereersut ilanngussinnaaruarpakka, kisianni tulliani immaqa akulikinnerulaarniassammat taakkua ilanngutinngikkallaannalerpakka. Quliut angutit noortut atortarpara Head and Shoulders Anti-Dandruff-iuvoq, tassa qaqortualoqartarami, qaqortualugit peerusuttarakkit. Taava kisianni una naammanginnami tea tree oil aamma atortarpara, pitsaasorujussuuvoq, kisianni tipaa allanngulaartaraluarpoq, kisianni ingerlaannaq naamajunnaartarakku soqutigivallaanngilara. Taava aamma takussaajunnaariarmat nuisinnialerpara. Please Scandinavian Body Care Hand Soap Refill. Una sivisoorujummik pigisarparput, iluartorujussuuvoq, Jyskimi 30 kroniinnaqamik pisiarisarnikuuarput. Kisianni kingullermik pisiariartoraluartoq takunngilaraluunniit takananiittoq. Naluara tuniunnaarsimassanera, kisianni iluaruttortoq, takussagaluarussiuk pitaariniarisiuk. Uanga qaqorsaatit pitsaasut nuannarisorujussuakka, taava una akikitsigaluni literersuullunilu sivisuumillu pigisariaratsigu taanna atortarpara, taavalu tipiginnerpaajunani, tassami tipeqarpallaarnani taama oqaannaraanni imaanngitsoq tipaa ajormat. Taava aamma uffa tigusartakkakka I love raspberry and blackberry nunguliippara, uffarneq ataaseq kussartillugu ileqqaariarukku nungussuara, taava kisianni massakkut ilaateriiginnarpara nungoreeriarmat taama oqaannaraanni aqagu nunguttussaammat. Taava aamma pitsaaginngikkaluarlugu kisianni nungunniarsariinnarlugu pillunga, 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 pillunga nungukassaqaara Shiseidominngaanneersoq Pureness Deep Cleansing Foam. Bumseqarnarisorujorujussuuara, atorunnaarakkit ingerlaannaq bumseeruppunga, atorallarakku bumseqaannavippunga, naluara sunartaa taama iluaagitigineriga, immaqa qanormaa uuliakka aminniittut naammattut tamaavisa peertaramiuk panertorujussuanngorlugit, immaqa nungulluarnerusinnaagunaraluarpara ugguunaluunniit qiorlugu, kisianni naammatsivillunga naammatsippunga, una pisiareqqinnianngilara, uanga iluaagisorujussuuara, taavalu siunnersuutigerusuppallaarnagu ilissinnut. Pinnersaatikka aamma salittartukassagakkit, pinnersaataannaanngitsoq aamma pigmenti ataatsimoortilissagaangakkit aamma taanna atortarpara. Isopropyl alcohol sprayerannguamik kuisarpara, taava pinnersaatikka sprayillattaasarlugit bakterianinnginnerussammat sivisunerusumillu pigisinnaaniassagakkit. Angineq pisiarisinnaagaluarpara, angineq pisiarinikuunnguatsiarpara. Naa, angeqatigivaa aajuna. Pisiareqqereernikuuara, nungukkaanni pisiareqqittuaannarpara pinnersarfinniittuaannarlunilu. Sunulluunniit atorsinnaavat saliiguit, kisianni uanga pinnersaatinnut una atortarpara taamaallaat. Taanna 99 procent alkoholiuvoq. Taava creminik pitsaanerpaaq uannut iluarinerpaavara una Dioriminngaanneersoq Hydra Life Pro Youth Sorbet Cream, normal to combination skin, imannak oqarpoq. Taava cremitaa imatut pooqarluni, massakkut imaqannginnami soorunami akimersippoq. Cremitaa puuata qalipaataa tassagingajappoq tungujortoqaramasoq. Taavalu matusaarluni imatut immaqa sivisoorujummik pigisarpara, immaqa qaammatit sisamapajaa akisugaluarluni, kisianni orsupalitsippallaarneq ajoramik iluarisorujussuara massakkut. Annikittoralaaralaannguamik, mikisoralaaralaannguamik atortarpara. Immaqa allamik crememik ujaaseqqittariaqassuakka, kisianni poorta nutaaq ammaqqammerpara, suli taanna ajorinngilluinnaraluarpara, kisianni eqqarsarpunga suli immaqa sakkukinnerulaamik ujaaseqqinniarlunga, una misigisimagama sakkortugileriartorlugu immaqaluunniit naluara. Nungunnissaa paasinarsiumaarpoq, sivisuumik pigisarakkit ernumagivallaanngilara. Taava Garnieriminngaanneersoq massakkut BB cream, BB cream nungunneq ajoraluarakkit. Nunguttupajuara, iluarisorujussuuara, piseqqikkusukkaluarpara, kisiannili foundationik qassersuunerput. Foundationik ingerlatilaariarlugit sukujuit nunguttaalaariarlugit una pisiareqqikkusussinnaavara, seqinermut illersuutitillu uanga pingaartittorujorujorujussuugakkit. Mascara una False Lash Wings waterproofiunngitsoq, igiinnarpara tippammat. Tipaa allanngorsimammat igiinnarpara, immaqa tallimariarlunga atornikuuara. Aamma waterproofiinnaat uanga atortarakkit, taamaammat makkua ingerlaannaq asulersuaq pisiarisarpakka. Kisianni mascaranut amerlavallaat suli ammatikkikka. Kisianni tassa nalinginnaasumik ataaseq marlulluunniit taamaallaat ammatikkusuttarpakka. Mascara ajortiasarnermik. Taava foundation aamma nungukulaartorsuunngilakka, taamaammat tupigusuppara BB creami, unalu nungussinnaagakkit Diorskiniminngaanneersoq Forever, qalipaataa taarpallaartarpoq ukiukkut uannut, massakkut ajunngitsorujorujussuussagaluarpoq, qalipaataa 020, neutral pisiarisarpakka uanga. Taava iluarisakka, iluarisorujorujussuusakka, naluakka suli tuniniagaanersoq, kisianni allat pisiarisalernikuuakka, ukua takoqqikkaluarput pisiareqqissagaluarpakka, neglelakfjernerit Dependiminngaanneersut, vatseerartaqarput iluatigut, taava pulatiinnarlugu uninngatilaariarlugu iingaasaanut kuki tarnuteriarlugu, taava neglelakki peertarpaat sekundialunnguit ingerlaneranni, takusinnaavat atorluartorujorujussuusimavara, qanormaa, iluartorujorujussuugaluarpoq glitteri peerniarlugu. Tuluttut oqartarneratut Holy Grail. Soorlu toqussamik tikillugu atorusutakkatit, uanga misigisimavunga una taamaallugu. Cliniqueminngaanneersoq Take the Day Off Makeup Remover for Lids, Lashes and Lips. Angineqaraluarpoq, anginersisassaraluarpoq, immaqa uannut akikinnerussagaluarmat, una ataaseq 170-eqartarpoq Matasimi. Iluarisorujorujussuuara, waterproofit uanga kisima atortarakkit mascarat. 10 sekundit uninngateriarlugu, imaasiulaariarlugu, taava ingerlaannaq peertaramigit iluarisorujorujussuuara, allat ima eqingasulinnissara qanormaa siuarsarlugu peertinniarsarisaramikku. Taava una taamaannginnami, amera nuttuppallaarneq ajorakku, piiaraangakku pinnersaatikka, taamaammat iluarisorujorujussuuara. Taava uninut naluara ilanngutissanerlugu, ilannguppara. Ajunngilaq. Niveaminngaanneersoq Invisible for Black and White, antiperspirantiuvoq. Iluarisorujorujussuuara. Misigisimavunga tujuulukka sungaartunngortinneq ajorai imaluunniit tujuulukka qernertut qaqortulerneq ajorai, taamaammat iluarisorujussuuara. Ileqqoraara unikka tanittarlugit, naluara tippattarnersut. Imaassinnaavoq una iluaqutaasoq, kisianni nalinginnaasumik tippattarunanngikkaluarpara, kisianni ileqqoriinnarpara håndboldertartuugallarama, uffareernerup kingorna tarnutipallak, uffaqqereernerup kingorna tarnuteqqipallak, taamaattuaannaavillunga, taamaammat iluarisorujussuuara, ukiut qassit atornikuunerpara. Immaqa sisamat allanut pisinneq ajorama. Qangami allamik pisillunga misilikkaluarakku, kisianni soorluli uninni iluaattoqartoq ungilakujuttut. Taamaammat una taamaatitanngimmanga ilanngukkusullugu eqqarsarpunga. Taava imatut puulli pinnersaatikka piiaraangakku tamatigut atortakkakka. Pure Brugsenimi takussaaqqissagaluarpakka, pisiariniarigit, 20 kroniinnaqarput, iluartorujussuupput, tipigissaatitaqanngitsut iluarnersaapput, kisianni soorluuna tikeqqilinngitsut. Qangali takuakka, ajo. Brugsenimi apeqqutigisaarniarisigit, imaassinnaavoq tikiseqqittaleraat, iluarigussi. Eqqartortalerikkit YouTubemi takussaajunnaarpajaareerami, immaqalu uku ilissi nunguuttarissinga. Uanga qaammatit pingasunut pisisarama, sisamat tallimaanngikkuni imaassinnaavoq ikinnerusut pingasut pisiarisarakka qaammatillu pingasut pigisarlugit, taamaammat iluarisorujorujussuuakka. Nungussimanngikkunik, tunisaajunnaarsimanngikkunik, nalulluinnarpara, kisianni takugukkit pisiariniarigit iluarisorujussuuakka. Ai, tipigissaatitallit sussaarullunga uku tipigissaatitallit pisiaraakka kisianni iluarinarpaajunngilakka, tipigissaatitaqanngitsut iluarnersaapput. Tipaat uku sakkortunermik. Taava vatsi atortorujussuugakkit, mascarakka isinniit pinnersaatit piiaraagakkit atortarakkit taamaallaat marluk taakku. Qassiuppat 80. Coopiminngaanneersut naluara pitsaanersoq allanik misileraavallaarneq ajorama. Illit iluarinerpaasaqarpit allanik pitsaanermik maluginiagaqarnikuuit taamaammat taamani misigisimaguit allaffiginiariuk, allat misilissagaluarpakka kisianni uku nalinginnaasumik uanga pisiarisarpakka. Taava pinnersaatit ila maanga iliorartarakkit assamma qaavanut, arlaat foundation, concealer, sukujui, immaqaluunniit, qanormaa, amera salitallalaarusukkukkit suli ermittussaananga soorlu unnukkut aatsaannarumik ermittussaagama taamaammat uku atortorujuusarpakka makeup removeri saniatigut. Iluarisorujussuakka uku MAC-it iluarinerpaajuakka allat takikinnerit 17 koruunillu misilittaraluarakkit iluarisorujussuakka kisianni ilaanni 10 koruuniinnaqartarput, 10 koruuniinnaqaraangat pisiarisarniarisi ajunngilaq karsiugaluallarpalluunniit taanna. Uanga immaqa sisamat pisiarisarpakka, akikilligaangat iluarisorujussuakka. Immaqa inuit eqqarsartarput saniatigut meeraqartunga uffaluunniit meeraqarnanga. Tassa taakkuugallarput, neriuppunga nuannarisimassagit, tassa ukuupput nuannarisakka imaluunniit nuanniigisakka pisiareqqittakkakka takusinnaavasi aamma taakkunani sorliillu pisiareqqissanerikka. Neriuppunga nuannarisimassagit, ajunngitsunnguuniarisi, takoqqiliivippugut, videoliortarnera nalinginnaasumik ingerlaqqilerpoq. Ajunngikkisi, takoqqissuugut. Bye. Mwah.